Shiv Sena laga rebel MLA Eknath Shinde pra bi Uddhav Thackeray faction pra tai aro dusra 15 MLAs ke disqualify kuribole kadam utha to Supreme Court logote jaise. Eknath Shinde laga camp pra challenge kurise Deputy Speaker Narahari Zirwal khilaf no confidence motion mana kura to. Rebel MLAs khan Supreme Court te anurodh kurise Deputy Speaker ke hukum di kena disqualification plea opor kadam na uthabole. Shiv Sena laga legal advisor koise Speaker nathaka homoi Deputy Speaker pura takat ase kadam uthabole. Legal advisor koise 2/3 majority to chulabole pare jitia dusra party logote milile. Shinde laga faction khilaf satta manu pra public litigation file kuri kena ase political jhamela shuru kuri dia nimite. Shiv Sena laga rebel MLA Eknath Shinde pra bi Uddhav Thackeray faction pra tai aro dusra 15 MLAs ke disqualify kuribole kadam utha to Supreme Court logote jaise. Eknath Shinde laga camp pra challenge kurise Deputy Speaker Narahari Zirwal khilaf no confidence motion mana kura to. Rebel MLAs khan Supreme Court te anurodh kurise Deputy Speaker ke hukum di kena disqualification plea opor kadam na uthabole. Shiv Sena laga legal advisor koise Speaker nathaka homoi Deputy Speaker pura takat ase kadam uthabole. Legal advisor koise 2/3 majority to chulabole pare jitia dusra party logote milile. Shinde laga faction khilaf satta manu pra public litigation file kuri kena ase political jhamela shuru kuri dia nimite. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.